Nyob zoo txog rau niam txiv neej tsa phooj ywg sawv daws, zoo siab uas hnub no kuv rov qab tau los ntsib nej sawv daws dua thiab. Thiab kuj zoo siab kawg nkaus hais tias nej cov ua niam ua txiv los yog tias ua phooj ua ywg sawv daws kuj tuaj koom kuv tham xov xwm los yog tias tham teeb meem nyob rau hnub no coob coob li no thiab yom. Qhov teeb meem uas tawm los ntawm Suav teb, lawv tau tshaj tawm los hais tias muaj ib lub tsev nyob rau Suav teb ntawd uas yog rau tshooj kub hnyiab rau peb tshooj uas nyob rau saum kawg saud, kub tau cig loj thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Tom qab ntawd lawv thiaj li tau hu rau cov kub phais uas tuaj mus pab cuam, tab sis lawv kuj tsis kam nce mus rau saud los yog tias lawv cov tsheb uas tuaj mus tsuag dej kom txhob kub hnyiab ntawd, lawv kuj tsis muaj lub tsheb uas ncav txog uas nyob rau saum rau tshooj saud, ces lawv thiaj li tsuag dej nyob rau hauv uas cov tsev qis uas lawv cov xaim dej los yog tias lawv cov tsheb tsuag dej mus txog xwb. Yog li ntawd lub tsev uas kub hnyiab ntawm no nws kuj yog ib qho uas cig loj thiab lawv kuj pab cuam tsis tau raws li lub siab xav. Yog li ntawd lub tsev uas ntawm no thiaj li tau kub hnyiab tag lawm. Raws li qhov nej pom daim duab uas kuv muab tso saum no thiab ib pliag no kuv yuav muab cov video me me coj los tso ntxiv yom. Yog li ntawd, qhov tsev kub hnyiab zaum no kuj yog ib qho txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd qhov teeb meem uas tsev kub hnyiab nyob rau teb chaws Suav kuv tsuas yog muab tham coj los tso tseg no xwb. Tom ntej no lawv muab tshaj tawm li cas ntxiv no los kuv mam rov qab coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog. Txuas ntxiv tom ntej no kuv yuav coj nej mus saib cov video uas thaum lawv thaij lub tsev kub hnyiab es cov kub phais lawv tuaj mus pab cuam los yog tias cov tua hluav taws tuaj mus pab cuam tua hluav taws nyob rau ntawm lub tsev no. Đéo có điều động thêm chiếc nào hết đó má ơi. Cũng nhất gì. Đỡ vô nữa là. Nó bọng nước à. Đéo còn nhiều nước hết tụ mà. Tsab xov xwm no kuj tawm los ntawm teb chaws Thaib. Ob hnub tas los ntawd lawv kuj tau tshaj tawm los hais tias muaj ib tug txiv neej Thaib uas twb yog muaj ib tug poj niam lawm, tab sis nws tseem mus tham los yog tias yuav ib tug poj niam uas yog peb Hmoob hu ua hais tias niam yau. Yog li ntawd tus niam loj paub, tus niam loj thiaj li tau tuaj mus muab tus niam yau ntaus nyob rau hauv chav dej. Tom qab ntawd tus txiv thiaj li tau mus pab uas yog ob tug poj niam sib ntaus nyob rau hauv chav dej. Tus niam loj thiaj tau muab tus txiv thiab tus niam yau nkawd ntaus nyob rau hauv chav dej los yog tias Nplog hu tias hoob nab no. Yog nkawd ob leeg raug sab kawg nkaus li thiab raws li qhov nej pom uas daim duab kuv muab tso rau saum ntej no. Yog li ntawd qhov teeb meem no kuv tsuas muab tham tso tseg no xwb, tom ntej no lawv muab tshaj tawm li cas los no los kuv mam rov qab coj los tham ntxiv. Qhov xov xwm ntawm no kuj tawm los ntawm teb chaws Los Tsuas uas yog ib tug nkauj Hmoob uas nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas los yog kuj hais tau hais tias nws kuj yog ib tug ntxhais hu nkauj nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas, tab sis tau ob peb hnub los no lawv kuj tau muab nws cov duab uas yog nws thaij cov duab liab qab ntawd tso tawm nyob rau hauv Facebook ntau kawg nkaus li yom. Yog li ntawd kuv thiaj li tau coj los tham me ntsis me ntsis li no rau peb sawv daws tau paub hais tias nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas uas nws kuj yog ib tug ntxhais hu nkauj thiab nrov kawg nkaus li. Nws kuj tau los lees hais tias cov duab ntawd kuj yog nws li thiab, tab sis tsis paub hais tias tom qab uas ntawm nws lub xov tooj ntawd pawv lawm, nws kuj tsis paub hais tias cov duab ntawd yog leej twg muab coj los tso tawm. Raws li daim duab uas nej pom uas kuv muab tso saum no yog nws nyuam qhuav tso tshiab, nws kuj lees hais tias yog nws thaij tiag. Tab sis cov duab liab qab uas nej pom ntawd, nws kuj xav hais tias qhov ntawd tsis yog nws lawm, vim hais tias qhov uas nws thaij ntawd twb pawv los tau ntau xyoo no lawm thiaj li rov qab tshwm sim nyob rau hnub tim 21 lub 3 hlis no xwb. Yog li ntawd nyob rau tim 24 no nws thiaj li tau los teb cov lus los yog tias teb ib tsoom phooj ywg sawv daws uas pom nws cov duab ntawd raws li qhov nej pom tom ntej no. Nyob zoo os. Nyob zoo tag nrho cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom, nyob hauv Facebook no. Yog leej twg pom qhov video no ces los nrog kuv nyob no zoo li tam sim no muaj coob coob leej lawv tsis nkag siab li na yom, lawv tsis nkag siab tias cov kuv muab tso ntawd lawv xav tias yog cov kuv hais tias lawv muab ua tsis zoo nkauj na yom. Ces tam sim no ces kuv mam los qhia rau nej tias cov tsis tau nkag siab. Ok, cov duab kuv muab tso rau hauv kuv qhov Facebook na, nws yog cov tiag tiag uas kuv thaij os, nws yog cov tiag tiag kuv thaij, tab sis mas thaum kuv thaij ntawd ces kuv hnav daim phem li qhov nej sawv daws pom na yom, li qhov kuv muab tso rau sawv daws pom ntawd, tab sis mas cas thaum lawv muab tso rau daim video na, nws yog ib co duab liab qab na, nws yog ib co duab liab qab tsis hnav khaub ncaws, tsis zoo nkauj li ntawd lawm, ces kuv thiaj li muab qhia. Nag hmo tib neeg muab xa coob coob rau kuv na, ces nws tsaus ntuj na yom, nws tsaus ntuj ces kuv ua tsis tau cas kuv thiaj li tsis tau los qhia rau sawv daws paub, tab sis mas cov neeg uas nej xav tias ok, nej tab tom nkag siab yuam kev tias cov duab tam sim no kuv muab tso rau kuv qhov Facebook no nws yog cov duab uas es kuv hais tias duab tsis zoo nkauj na yom, duab liab qab, tab sis mas kuv qhia rau nej kom nej nkag siab zoo hais tias cov duab uas kuv muab tso hauv kuv tus Face es kuv hnav phem ntawd na, nws yog cov tiag tiag uas kuv thaij. Cov kuv tias tsis yog cov kuv thaij lawv kho no ces yog cov lawv muab tso liab qab nrog daim video lawv xa hauv Messenger na. Cov duab ntawd kuv tsis paub tias yog vim li cas lawv thiaj ua li ntawd na. Tej zaum qee leej qee tus lawv kuj paub thiab yom, thiab lawv kuj nkag siab txog kuv qhov kuv sau ntawd rau hauv na. Tab sis xuam coob cov neeg sau ntawd tias, ok, cov duab no ces yeej tiag tiag li os, tsis yog kho, tsis yog rho, duab rho tsis zoo li no na yom. Kuv twb sau, koj yuav tsum nyeem kuv sau ntawv, kuv cov ntawv kom tag tias ok kuv sau li cas na yom, es koj thiaj li nkag siab na. Cov neeg uas nej muab share pais ntau ntau thiab muab xa ntau ntau rau txhua leej txhua tus, kuv kuj zoo siab hais tias nej kuj qhia rau kuv thiab hais tias muaj li no li no es kuv thiaj li paub yom. Tab sis mas tus neeg uas tam sim no kuv xav paub tus neeg uas nws yog tus ua tawm los na, rau qhov tias lub xov tooj uas muaj cov duab ntawd no ces nws twb ntev ntev heev los lawm na yom. Nws twb yog puag thaum kuv tsis tau los hu nkauj ntshe li ntawm 2015 2016 ntawd na. Nws nyob rau qhov lub sij hawm zoo li tsis tau muaj neeg paub kuv na, ces lub xov tooj muaj cov duab uas kuv hnav daim phem nyob hauv hoob nab ntawd twb ploj ntev ntev heev. Lub sij hawm ntawd kuv muab xaj cia rau hauv tsev no ces kuv pais kawm ntawv ces los txog ces cia li pawv xwb na yom, ces lub xov tooj cia li ploj ntsiag to txog rau niaj hnub no. Tab sis mas ua cas thaum rov qab los pom no cov duab nws ho txawv tag tsis zoo li qhov kuv thaij na yom. Qhov kuv thaij ces yog qhov uas kuv muab tso rau hauv Facebook, kuv hnav daim phem, kuv hnav daim phem uas kuv muab tso rau hauv tias leej twg coj pem ua tsis zoo nkauj na, ces kuv tsis paub tias thiab kuv tsis nkag siab tias yog vim li cas kuv tus Face ntawm no kuv tso tsis tau cov duab uas nws pom ib yam nej xa xa hauv Messenger rau kuv na. Yog kuv tso ces lawv muab kaw xwb na yom, lawv muab kaw ces kuv tso tsis tau ces kuv thiaj tso cov tiag tiag tias ok, cov nej pom nws tsuas yog kuv thaij tsuas yog zoo li ntawd xwb, tab sis mas cov uas thaum lawv muab txiav rau zaj nkauj thiab ua video ntawd no ces tsuas yog lawv kho lawm xwb. Tej zaum kuj muaj ib txhia phooj ywg lawv nkag siab thiab yom. Tam sim no zoo li kuv los kuj tsis muaj a los nws hais lus zoo zoo li lawm thiab zoo li kuv kuj tseem xav tsis tag tias yog vim li cas kuv twb tsis tau ua li cas rau leej twg nws ho muaj txog tej no los txog rau kuv thiab. Tab sis kuv kuj zoo siab ib co phooj ywg uas lawv nkag siab na, lawv qhia kuv thiab lawv kuj pab pab kuv mob siab na yom, ces kuv kuj ua tsaug ntau ntau thiab. Vam thiab cia siab tias sawv daws yuav tau ntseeg li yam twg los yuav tau saib qhov kom tseeb tseeb na yom, thiab saib tej yam kom meej meej thiab. Ua ntej yus yuav hais ib yam lus rau ib tug neeg twg yuav tsum tau ntsuas tus neeg ntawd thiab hais tias nws yog ib tug neeg coj li cas los yog li cas yus mam li hais na yom. Tsis txhob lam tau lam hais tias pab hnov qhov no nrov ces hais qhov no, qhov ntawm no nrov ces hais qhov ntawm no na yom. Peb neeg nyob no peb yuav tsum tau saib qhov tseeb tseeb tiag peb mam li hais thiaj li. Yog mas pas tas muaj ib tug niam laus nws kuj hais rau kuv tias lawv muaj ib co xov tooj na yom los yog ib co qhov na nws hle tau khaub ncaws thiab tab sis mas txawm nws hle tau li ntawd los nws yuav tsis zoo ib yam li yus na yom, rau qhov tias nws zoo li koj pais, nws zoo ib yam yus tej duab los tej plaub muag tej qhov muag xwb na yom. Nws tsuas ua kom tau tus tib neeg rau ntawd xwb hais tias thooj li tus neeg tab sis mas txhua txhua yam khoom nws txawv tag ntawm yus. Cov phooj ywg uas lawv siv siv los tej zaum lawv kuj nkag siab tab sis mas cov neeg tsis tau paub na yom, cov neeg tsis tau paub thiab xav tsis txog ces lawv kuj xav tias, o, cas niag poj no liam luaj yom, tab sis mas txawm li cas los kav liam, peb sawv daws kuv vam thiab cia siab tias peb yuav tau saib qhov kom tseeb tseeb thiab tej yam uas yog yog yus yeej paub meej meej lawm yus mam li hais na yom. Txhob xav ntau, niam laus tej zaum ntshe lawv khib khib tug tias koj ua nws chim nws thiaj muab koj cov thaum koj thaij rau nws saib tso hauv Facebook. Muaj ib tug neeg hais txog ntawm muaj neeg thiab tsis muaj neeg ntawd kuv tsis paub rau qhov tias yeej hais ncaj ncaj tias kuv tsis tau tham ib tug hluas nraug Hmoob Nplog los yog ib tug hluas nraug Hmoob Amelikas zoo zoo kom txog qhov tias yus ua tau ntawd rau nws thiab yus yuav sib phiv sib chim na yom. Qhov ntawd kuj yog nws ua tawm los ces nws kuj yog ib tug neeg nws rov qab kev nws npas has xwb na. Tom qab uas koj nrog kuv tham Ces txawm li cas los kuv xav tias tus neeg uas nws ua tau li ntawd na thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus, muaj ib txhia mas lawv kuj xav zoo rau yus yom, ib txhia mas lawv xav tsis zoo lawv kuj hais phem rau yus kawg nkaus li. Tab sis peb ua neej nyob no kuv xav tias nws tus kheej nws yeej paub zoo os, yog kuv tsis tau ua dab tsi txhaum nws, nws ua mus lawm tej zaum nws txoj kev txhaum uas nws ua ntawd na nws yeej paub ntsoov rau nws lub siab tias nws tau ua dab tsi txhaum rau kuv lawm, muaj ib hnub twg nws yeej tsum taug txoj kev ib yam li kuv no thiab yom. Peb ua neej nyob no txhua txhua leej yeej mob siab, yog yam uas koj tsis paub thiab tos nco xwb na, ces nws yeej zoo li ntawd na. Txhob xav ntau nawb, lawv txhob txwm ua rau koj kom koj tsis zoo. Nws yog li ntawd thiab mas, tab sis txawm li cas los cov phooj ywg txhua leej txhua tus yog leej twg pom cov video uas lawv muab tso tsis zoo ntawd na, ces thov kom nej nkag siab hais tias kuv no yog ib tug neeg uas kuv tsis nyiam txog tej ntawd thiab kuv ib txwm kuv tsis nyiam ua yeeb ncuab nrog leej twg na. Kuv ib txwm zoo li tej phooj ywg tej lawv hais mob mob kuv los uv li uv xwb na, tab sis mas nws tseem zoo li no. Kuv thov kom tus neeg uas nws xav phem phem li ntawd rau kuv, nws tsuas muab txoj kev phem nrog nws mus tas li xwb na. Qhov na yus ua ib tug neeg nyob no yus ua zoo, yus twb tsis tau ua dab tsi txhaum rau leej twg, yus twb tseem ntsib tej yam teeb meem phem phem uas li yog nws ua rau yus na yom, es nws ua phem li ntawd thiab kuv thov kom nws tus kheej haj yam ntsib txoj kev phem mus lawm yav tom ntej xwb na. Txawm li cas los kuv thov kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus, nej pab muab cov duab hauv kuv qhov Facebook uas kuv hnav phem ntawd na, share pais rau cov neeg uas kom lawv pom, lawv yog cov neeg xa kuv cov video tuaj lossis yog tus neeg tsim qhov video ntawd na, nws pom thiab na hais tias kuv no tsis tau thaij cov duab liam li ntawd na yom, ces kom nws nkag siab thiab nws paub hais tias yam nws ua mus ntawd nws tsis tau phom dab tsi na. Txawm nws ua mus li ntawd los nws tsis muaj ib phom dab tsi os, nws tsis tau ib pob nyiaj qhov twg na, nws tsis tsim nyog ua li ntawd rau kuv. Yog tias nws yog tus neeg zoo zoo tiag no nws ua li ntawd pab tsis tau nws. Txhob tu siab. Ok, kuv yeej nkag siab, kuv yeej nkag siab tias tej teeb meem no yus tiag tiag mas yus tsis tau ua mas yus tsis tsim nyog tawm los hais lus li no yom, tab sis mas zoo ib yam li tias nws tsis yog me me lawm na. Zoo ib yam li muaj ib txhia phooj ywg lawv sau ntawv rau kuv tias, ok, yog tias koj tus kheej koj tsis muaj ib lo lus los yog hais li cas na ces peb yuav xav tias yog koj na yom. Tab sis mas kuv yog ib tug neeg kuv tsis nyiam los hais tej yam phem phem rau hauv Facebook no. Txhua leej txhua tus lawv kuj xav tias pog no mas cas niam ua li ub li no, ua kiag no mas sim ua kiag li no yom. Tab sis mas kuv kuj twv tsis tau tib neeg lub siab thiab, yog hais tias thaum ib tug neeg ua phem rau koj lawm koj nyob twj ywm no ces lawv kuj xav tias, o, tej zaum yog nws, nws thiaj nyob twj ywm, nws tsis paub ua cas thiaj nyob twj ywm. Ho yog tias koj los tawm hais lus no ces lawv kuj tias, o, tej yog nws cas nws tsis txaj muag nws tseem tawm los hais lus li ub li no thiab yom. Ces peb neeg nyob no ces li tej los hais tso quav saum nruab nqhuab los txhaum, tso nruab dej los txhaum na yom. Ces peb tsis muaj leej twg nkag siab txog tib neeg lub siab, tus phem li cas los muaj, tus hais zoo li cas los muaj, tab sis txawm li cas los kav liam, tus neeg ua ntawd kuv xav tias nws kuj yog neeg thiab, nws muaj niam muaj txiv yug nws thiab, nws los kuj tseem yug nws tej me tub me nyuam thiab. Hnub no nws ua rau kuv los yeej muaj ib tug ua rau nws thiab, yog ib leeg ib zaug ib leeg yuav muaj ib tug uas zoo li qhov nws ua ntawd na. Txawm li cas los kuv zoo siab, kuv zoo siab hais tias cov phooj ywg txhua leej txhua tus muaj qee leej lawv kuj nkag siab txog kuv thiab yom. Lawv kuj pab pab kuv mob siab kawg thiab lawv kuj qhia kuv thiab lawv pom lawv kuj sau ntawv thiab lawv kuj tias, o, tsis ntseeg tias yog koj li ub li no, tab sis kuv kuj zoo siab tias lawv kuj tseem qhia rau kuv thiab pab kuv mob siab thiab. Ho cov neeg uas lawv twb tsis paub tias yog yus mas lawv niam tias, kuv xav mas ntshe yog koj li os, es koj puas kam thaij kiag kuv saib thiab mas no yom. O, yog peb neeg nyob yog liam mus ntawd ces lub ntiaj teb no neeg liam tag li os. Tab sis mas raws li kuv xav, tus neeg uas nws yuav rhuav koj na, nws tab meeg rhuav lawm ces koj yog tus nyob tsis paub dab tsi ces koj yeej yog tus sab dua xwb na yom. Ib yam lawv ib txhia hais, ok, yog tias lawv muab kho xwb tej zaum tsis khw mus ntawd pom. Kuv thiaj hais rau lawv tias ok, yog twb tsis khw nws yeej tsis tso tawm na, yeej yog tias nws siv nws lub tswv yim los ua khw nws thiaj tso tawm na. Qhov no sawv daws yuav tsum nkag siab thiab peb nyob rau tiam no peb yeej paub tias dab tsi thiab dab tsi, tib neeg lim hiam li cas siv dab tsi, yus xav ua li cas los yeej tau tag. Kuv pom tus neeg tod kuv xav muab nws li duab los ua no los yeej tau yom. Xws mus li tej niag duab pes teeb fem tej ntawd los yeej pawg lug li ub li no los yeej pawg lug xwb na. Ces kuv xav tias txhua leej txhua tus yeej nkag siab thiab yog cov neeg uas lawv muaj kev txawj ntse na yom. Ho zoo li ib txhia neeg uas lam kawm ntawv siab xwb tab sis mas hnov tsis tau ib tug neeg hais ib lo phem rau tus no mas txawm siv pais, ib yam lawv hais lub qhov cub no twb ciaj loj loj lawm los tseem tas zog tsij tawm rau thiab na. Ces qhov no kuj yog nws kawm ntawv los tsis tau pab nws dab tsi thiab na yom. Ces kuv vam thiab cia siab tias cov phooj ywg txhua leej txhua tus nej kuj nkag siab thiab nej pab muab share kom rau txhua leej txhua tus pom hais tias ok, cov duab kuv thaij tiag tiag kuv tsuas hnav daim phem thiab daim tiab li ntawd xwb na, tab sis cov duab no nws twb ploj los ntev heev lawm, tam sim no mas tshwm los nws zoo li ntawd los kuv tsis paub tias yog nws ua dab tsi yom. Yog li kuv hais ntawd, qhov kho ces tsuas zoo li koj tej duab xwb na. Koj nyiam, yus muab hais tias ok, koj nyiam koj lub mis loj loj los koj cia li pes taum kom rau ces kom nws loj xwb na yom, nyiam kom me los ua li ntawd rau xwb ces qhov kho, qhov ua hauj lwm rau tib neeg ces yeej zoo li ntawd xwb, txhua leej txhua tus yeej paub yom, tsis zoo yus tus neeg tseeb tiag na. Yog tias pom kiag video tej ntawd no mas hais tsis tau yom, tab sis mas yog duab li no xwb ces kuv vam thiab cia siab tias txhua leej txhua tus yuav nkag siab thiab kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus los nej ho pab nrog kuv noog thiab tias seb leej twg yog tus xub tsim tej no tawm los, yog tias leej twg nrhiav tau tus, yog tias leej twg paub los yog tias noog tau tus neeg uas xub xub xa ntawd na, ces kuv yuav muaj dej siab kom tsim nyog rau nws rau qhov tias kuv ua tsis tau tej yam teeb meem zoo li no lawm na yom, kuv ua tsis tau ntawm kuv tus kheej, kuv hais tsis tau na, kuv hais tsis tau tej yam teeb meem uas nws, yus tsis tau ua tab sis mas lawv tias yog yus ua na. Es kuv vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav